lile. Tsingrangba yu khüdu ihsa müchangnü minute akhi kya lümthingkonü hiba amübükuh lanü ihsa zanunge. Hila Mathi-nü thracho akhi 1 arüh 21 tsü ihsa apüm nengla ihnü hita khinung. Matthew chapter 1 verse 21. Abükyünü athezarü khüdu nümüsunung ko nühnü abi neng Jisu tsinung. Tunüo abinü anyitsarü arüh münyi lanü khümchonung. Jisu nümüsunung ko abinü anyitsarü amünyi lanü khümchonung. Tsingrangba yu arangcheh khirü abinü alaa yuchirü alaa müwajüng. Tsata khürü nengdang shomang ashibülung thümba gari khütang jam, thobinü lalang thingnü hilanü khüdukhong. Gari tsü khütang jam, ashibülung tsü kyo Tsingrangba yu changdakhung. Ako khüdude gari hitoi jam lirüba, amühachi mütsa line la tsirüba, ako ibede imo konü auto khüdunü jaka aikya lichoba tsarang rorübai. Hilang thingnü püyo zaro ko abi tsü hilang tsinungba, abi zaroba tsünü tsalang falilang tsinung mütsa yadiberübai. I atsi mütsa i khangde gari hitoi yadibeko. Akonü la hütsüba amünyaba tsü ritsare. Hütsü bekhyah khütanang khüdu adesü jam la yadi lide pastor sanye aikya la zi charo nyarüba i tsiba dunü akhanglangrü ronungba, ako la kikhang müli khüdu ring khüdu roko, ako la khyüchoba hütsü i hita yale ko yade mümüdheko risaba de tsü kula khangdi khangla ko bala vendula zi charo müti ko i tsünü ayonglangnü. Ako ritsaba tsünü i thingko abi thsacho lanü gari hitoi jame mümühachi ritsaba tsünü action dunü ite tsü mülangchingko. Akonü la hilanü tsisongrüba khüta mütsa parü abelangrü tsü la tsikhang yale, ako abi hilang thingbanung tsü imo ko hilangnü karorü, yadi jürü, warü, khüta mütsarü, khainü abinü mülanung nengdang i akhanglang shede, akhanglangrü tsünü nyingkele, ako horn tsü meke merüba, ako i charoba khanglang abi te ai. Ihsa le derü chireko atsalangnü, nü hilanü tu hita tsicho-i langla, tu mütsaba khali, nü hilangnü rochonü mütsarüba müdo, sap, mülang pehjüng. Ihnü thsameko mülang pehjüng. Tu mütsa. Ihnü hila yingyanung, nü khyamülang, ako hilang thing du tsing. Hila la atsinung alang mühle. He sap. Ako abinü yoko, khimülaba khanglang, künyangrenü. Ako hütsüta de la traffic police ta athalang tsele. Hütsü chodaba abi tsü tsatsanü, ihnü nyingdi yade, abi khyamüla ko tsicho, ako ihsa, hütsülanü, ilanglang tsicho, shomang, tikehchoba, ihnü hütsü münmüchare. Nyü khüdu alongdi müli police roko kümüdeo, chenge ata wanyo, zi charonyo, traffic rü phamüling hitoi jam thsayade, ro shirü choi langlang, apu tsü rang tsinunga, apu gari tsü sü tu thsanunga, fine thsanunga, ayonung müko, ta tsatsanü, nyingdi yakonü, khyamüla soba, tsisoba, imi hütsü tsiba khanglang, wacho, adikehla la, amüti mii müticho, gari yonglangnü la, tange imi künyangko, nyü khüdu khümcho tsisoba tsü. Abüdongba Jisu Khrista roba tsü, ijü khüta mütsa lichoba, alongdi müli khoye papa, tsi müpa, chongcha, khanglang shenung mütsa, pelang wünung mütsa, khüta mütsa lichoba, alongdi müliba surolanü, alongdi jüchoba, chenge ihsa apümnü Khrista suroba, müzeh mongnung shulüm, dangkhidangnangnü, ihsa tsü rachile. Abüdongba Jisu Khrista suroba, nyümong müzeh mongba tsü, müchong khüdi Christmas ko dangchinü, dangthi hiri ngunü, künyangnü, mongnungba nengdang du mah, tange, ih akang ko nü akang alongdi müliba lanü ade. Abükyünü, thezarü khüdunü müsunung ko abi te Jisu tsinung. Abi te Jisu tsinung ko hiba Jisu ko yoba tsü. Ibri yula Yahweh, khode Yahweh ko yoronang God saved. Tsingrangbanü khümchore. Jisu Tsingrangba-nü khümchonung nengdang, atsudhre Jisu Khrista limih yang müthehchoko, abi te Jisu tsinungko. Ako tsichoba ihsa apümnü Bible la lede khi rore. Hila ihsanü aikya tsi lichonü mütsi tsanung e, tange text message khüdu ihsanü ngunung, text message. Ihsa apümnü, ihsa shibülung rorütinü text message, WhatsApp lanü thsang, mahkhang la SMS lanü thsang, text message. Atsa amütsa ko yoroba mah ta mobile, nünü khyüchoba, nünü mobile hiroba khangla, khütoinü text message müthehchehro, Tsingrangba-nü lümlong jüba khunü, atsa amütsa nengdang mah ihnü, tange text message müthehchehba ihsa yola, khütoinü müthehtingro. Ihnü sü thsare, müthehtingre, khütoi liro, tsale, müthehle, khütoinü, zararü thsaya ihsa. Zara, amütsa nengdang yoroba mah, nünü hütsüla mükyünü, müyangrü nengdang lüpcho müthehsohba, künyangre, adrongnü müthehlinung, text message. Text message la, khütang tsingthsaba tsü, phamülingchonü, khikya khürü ihnü hila, khode, lango khüdu thsa müthehchehrenang, short nü, WC, adüzü welcome. Nünü, WC, welcome ko anyali thsa müyange WC welcome. TQ, adüzü, thank you, ako yoba, TQ, thank you, text message, aikya, akhikya dunü. THX, thanks, ako yo lile, kang adüzü hila, yellow nü thsaba, hila, by the way, ako anyali thsanung müli, BTW, khode hütsü thsarenang, by the way, ako thsareba, text message, shortcut, lol, ako ihsa adrongnü, münyeta mahkhang tunang thsa, LOL, hütsü du thsare ta, hütsü yuchong tsü thsaba dela, laugh out loud, khütang münyenyechoba, tase, yua amülanü chüro münyenye, münyenyo tunang thsade ihsanü, LOL, adüzü, nünü ikhyang jüba tsü, LOL. Khütang münyenyole, yua amüla chüronü münyenyole, ko thsachoba ihsanü müthehlile, anyüla, for your information, ako akhikya langnü, FYI, hütsü ihsanü, nünü thsa thsadaba, IDK, I don't know. Akhikya langnü, lango khüdu tsingdhingko, ako ihnü hütsü thsathsa la lingyarübai, I don't know, thsayanungba tenü la, IDK, adüzü, I don't know, ihnü mümüdhe. Ako yore. Hila TTK, sünü müdhenung, TTK. Khürünü müdhenung mah-o. Short message, TTK. Short message, TTK. Ya. Hita du khürünü müdhekhang yong, TTK, short message. Khürünü yochehnung mah-o. Müyochehang. Ihnü ade yonung, TTK hi khütang atsata adongde. Ade thingyang, TTK, nü message rode, TTK, ako ikhyang la lingkhang lao, thridong tsü khirale. Raba. Khütang akhikya. Khütang atsa e, kitsü. Hütsüko, nünü iyang müthehchade, tu phamüling mütsa müchong khüdi, TTK. Tsingye khangla aningse müli jüdunung. Hütsüta short message jüdaba. Short message ko yoba hi tsü khütang adongde. Hütsüko hila ihsa apümnü bekhyah akhikya Abüdongba Jisu Khrista nengla abi yu khüdu nyichonung message ako yoba de khai message lirong hiba message hi jüdanung tsü khütang atsata ako hütsü khütang adongde. Ako hiba message hi tsü bekhyah khüdula nyichehnung shulüm ihnü yukheh khüdu adikehcho yukheh ihnü khibako. Kukhi khüdu licho, anyü thela nyü, tsuzarü zikya anyü, arüh müyü khütang künyangta liyachoba, hiroh-i bekhyah khüdula. Anitpü tu khüta chonang khütang phamülingnü, abükyü ku pehjüpü, ani pehjüpü, tsuzarü anyü pehjüpü, abükyü rangtsi pehcho, lümdanü phamüling amülanü rangtsi pehko. Mobile hiko tsiko. Akonü la tsuzarü anyü school shisoroko, mami khülo, athurü lila dikehcho ko yore, mami khülo, mümüdhe, ite du müyo, aunü yore. Hütsüko, aninü phone thsarü, mükhehcho jürüba. Khüta mütsa, hütsüko aninü, I love you. Ihnü nü müire, hütsüko nü khüde lirünang, kulang thali rongko text tsü müthehcharo. Bekhyah bekhyah la bekhyah la lingle, tu mütsa lile, tange khüde lirünang mümüdhe. Nyümong khüdu anyüh asang müyü khu tsirüba, tusü ala lingba mühle, müchodarüba, ihnü nü müirere, nü tu thsachonang nü phamüling ite yong, kulang thali rongre. Ako yoro, adila hapta khüdu chungyo, Christmas pekham chichoe ko yoro yukhehnü yoba tsü. Hütsü bekhyah, adila ani tsünü, au tsünü, hiba mobile tsü khaila khüta bichiyaro, rangchehba, expert yang wükonü, hiba mobile number ba tsü, khüde lirünü yangchichehjang ko thsako, akonü la arühnü location tsü, hütsüba mütüm lai, hütsüba mütüm la mobile tsü bi pümle, ako ngusohcho. Hütsüko, tsuzarü anyüh tsünü konü, hiroh-i Christmas bekhyah chide, arüh asang tsü wükonü, thing müde tsü, hotel khüdu, khüdu binü apohkiba, ilüm changchirü ko yonung. Tsi aikyanü pümchehba hotel amütsa khüdu ngucho. Hila lüm müpümnung thsairü, ako lümko tange tadu ko tati la tsü knock thsachoele. Tati la tsü tungtung chijako, hitade hotel tati tsü khangthude, abükyü tsü hütsüla pümcho. Romi mürürü adila hapta khüdu dashi hütsüla khangdi pümko. Nü tuepü hita rocho, nü tuepü hila pümrorong, ihrü asang nü yangchirü mah to, nü nünung rorü mah to, akonü abükyü jingkhidi ko rodi apüm hikonü, kulang tsü nowüko. Bekhyah khikya liba arüh tsurü school wüba khanglang aninü, ani püte ai. Nü tuepü kupehjüpü khüta chonü hita tsicho. Ako ihnü nü yang text message hito ihnü müthehchako. Mülaling chungrübai. Tu thsacho ko yode abükyünü yoba apüm tsünü. Ih tase müze linung tange, müsi mükyangba, akang la, atsike chah müliba, phamüling tirü mütoko, ako ih müling hita liwüde, nünü text jüba tsü nyümong mükhu ihnü nguko, ta hütsü ihnü mütsatacho. Nünü call thsaba tsü, ihnü yuchiko, ta ihnü hütsü mütsatacho. Ta khode, nührü asang ih yang rocho, ko tati khangthucho, nührü asang ih yang roba, hütsü ihnü khenyechoe. Physically, nührü asang ih yang rokonü, ih nüchehnungba, ih khüta mütsa lide, phamüling lide, nührü asang te mah. Tange ih phamüling tirü khüta mütsa ko atsike chah mülide, ihnü text message tsü mütsatacho, ihnü phone call roba tsü mütsatacho, tange nührü roba hütsü tsatacho, nührü yingchoe. Ako yocho yukheh khüdu, ihnü khi khu tsichoba, ade ihsa te changdare. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa yang yuzeng thüre müthehchako, yuzeng müthehchako Mosa yuzeng. Abüdongba Tsingrangba-nü hiba yuzengnü ihsa rüsehnung, hiba yuzengnü amüi tsurü te chotanung, hiba yuzengnü ih müronge, ih ninglang yanglih pümba, ihnü yuzeng du jüba, amüi tsurü te hütsünü rüsehsohnung ko yuzeng jücho. Hütsüba yuzeng pohki mürüsehchehcho. Text message, Abüdongba Tsingrangba-nü jücho, münyicho. Abüdongba Tsingrangba-nü bebürü adesü müthehchehcho. Hiri bebürü tunüsü hiri münyirü tsü ihnü lichehnung. Hiri münyirü ihnü Abüdongba Tsingrangba-nü ihnü nüchehnung epü müküpnü bebürü müthehchehcho, hütsünüsü münyicho. Abüdongba Tsingrangba-nü thali ihnü azikehrü müthehchehnung epü, azikehrü müthehchehcho, azikehrü müthehcheh, arüh kohcho alimih la khütang nguchiko, tange hütsünüsü, amüi tsurü, amünyirü, münyicho, palu langla ih moko tsidu tsicho. Abüdongba Tsingrangba-nü khangla, ihnü yuzeng müthehchako, bebürü müthehchako, hütsünüsü, arühnü lasih mütsa müla, azikehrü müthehchako, hütsünüsü lasih mütsa müla reko. Ihnü arüh yang yangthsarü müthehchehnung ko, yangthsarü müthehchako. Alimih mülichinung, Abüdongba Tsingrangba yang rosohnung shulüm, hütsünüsü yocho münyi, arüh ih moko, Abüdongba langlanü zatu zatsicho. Dangkhidangnangre. Amüiba uwa, nü khyang anengse ko adichi amüla jüre. Nünü amüi tsurü yang text message, nü yu hitoi jüdu jüko, choda du choda koda ihrünü mükhecho. Ihrü amünyi langla ih moko tsidu tsicho ta hiba nyümong yuse atsa. Achangka thsanü tsurü khüdu licho, ihrü yang müthehchehcho, yuse arangcheh sobonung, ihrü lasih king khangdujang, amnünü ihrü kho thingba. Anitpünü, abükyü alongdi müli, tula khüta chacho, tula khüta tu dikehcho, süde changda müyochehba, abükyü mülingba, atorü müliko lide. Ihnü pehjüba roba, ini ko itsurü, ihnü tsada selere. Ihnü arüh romi ngunyere ko arühnü ite ro chodaba hütsü du khenyelere. Ininü text hitoi message müthehchako ta ih text message tsü mütsada. Ininü phone call hitoi müthehchole ta ih phone lanü ihnü chodaba tsü mütsada. Ta apu tu tsü tsada lere ko yocho kyo. Alimih la Abüdongba Tsingrangba-nü mürü yingrüti nengdang achangka la atsudhre Jisu Khrista khüdu lichoba ihsa yang rosohcho ako hiba atsudhre Jisu Khrista tsü amünyirü khümchonung nengdang rochoe ko ihsa apümnü khütang müdhe lile. Adikehlang ihsa te chomüchicho kyo Jisu adüzü Yahweh, adüzü khüi Tsingrangba-nü khümchore. Alongdi müliko ayurü khüdu amünyi yurü thsa lichoba khümchonung rocho. Alongdi müliba amüko nguba, lango nguchithing hütsüla sü amüko ngurü. Lango khüdu thsathing hütsüla sü amüko ngurü. Apüm la amüko khi amüko tu. Müküp thingrü tange fail thsaperü. Müküp thingrü tange parü roh-i münguchehperü. Alongdi müli, lango khüdu thsa asha kyoperüba. Lango khüdu thsa chomeperüba, akülüplang mülere, ku khangdiba, sünü ro khümchonung, sünü akünyang jünung, sünü atbachi jünung, sünü hilanü lecheh jünung, alongdi müli. Hiba surola, lasih king apüm tuta, lasih king apüm süta beba, changka beba, khüilangnü yangthsa ronung, khüilangnü akyashang ronung, alongdi müliko liba bekhyah khüdula, Abüdongba Tsingrangba achomang tirap chonü. Text message, müdhe du müdheba, hinü akükyama. Hütsüeko ipu tsatsa wünung tsü, ih ahechi Tsingrang, khode amüi tsurütinü ih ngunungnang arüh sünung tsü, ihnü imüli itsudhre Jisu Khrista limih yang müdhechonung, ako abi te atsa amütsa, ilümchang tsirü, atirü, adekhingrü, apümnü chodachehnung tsü, ihnü müdhechonung. Khode itsudhre tsü, hiri amüi tsurü, ihnü ikhehnü thrichoba, arühnü shirünungnang, arüh yangthsa, arüh lasih king la yangthsa, lede nengdang, amnü yangthsa ngubenung, achangka müliba yangthsa ngubenung, hiba yangthsa la arüh künyangnü, tachinü, arüh arüh kala, müke mükhuta liba, apüm, itsudhre Jisu Khrista-nü khyamüi bejünung. Itsudhre Jisu Khrista-nü kihchichade ihnü lalingjünung, ako iyang liyang arüh tsü norosohnung epü, Abüdongba Tsingrangba, tsurü Jisu Khrista yangthsarü kangnung shulüm hiba limih yang müdhechacho. Hiba limih la yuzeng tunü yangthsanungba abinü mümüdhecha. Yuzeng tunü nohlüm khyünungba mah. Tange athongcheh palu jangjang thsa thongchehba. Ihnü nü müiba tsü yuzengnü müirüba mah. Nünü ih müiba tsü yuzengnü müirüba mah. Tange athongcheh lanü, akünyangta lanü, Khrista müiba tsü, ih lasih king lanü ihnü müirüba. Abüdongba-nü müiba tsü abi lasih king apümnü ih alongdi müliba akang khüdu ko ih müirüba, ih khümchonung nengdang. Yuzengnü mah, hütsüeko hiba yangthsa yangthsabanü. Yuse atsa hiko roba tsü, yuzengnü mah tange Abüdongba Tsingrangba, jingte, amünyirü khüdu, alongdi müliko lichoba, hütsülanü nüchehnung shulüm. Ihsa yang atsudhre Jisu Khrista müdhechacho hide Christmas ako tsire. Hide Christmas. Ihsa adrongnü Christmas meaning mümüdhe. Ihsa adrongnü künyang longphinü tangthi atsa külüp, tsuba yongba atsa külüp mongrü ta yujeba Christmas tsü tu nengdang mongro mümüdheba. Chakangsü adila aroba khingkurü shibülung. Thursday, mükyüba sang romang tinü Christmas thapcheh lile, hiri thapcheh, khüta ko akoh ngu khyünung, hütsü du, thapcheh ko chehnungba, thapcheh la yuchonung, thapcheh la khi thsanung, thapcheh la wü nyichonung, thapcheh la wü nohlüm khyünung, turoh-i khüta ko mücheh thingnung, hi tu mahla, yujeba real meaning of Christmas, tsüla mümüdhe konü, kang müto khusorü thsachonü, yujeba Christmas tsü ihsanü chakang la, ijeba nyünü tsünü ngunung nengdang, hiba yu hi, ihsa yudsirü te, chomüchire. Christmas, nyitsarü adrongnü müdhele, Christmas, chünye dashi, atsiba la yoro choroh-i, Tsingrangba chah müyudsirütinü mii Christmas, dangthi külüpba, hiri apüm tsü, yudsirütinü mükülüpba linung ihnü longtire, Tsingrangba mümüdherü, Jisu chah müyudsirü, tange arühnü, yudsirütinü Christmas bekhyah, decoration hiri thsatareba, atsauba külüpchehnü yobaba, ihsa arüh khehlanü licho ko chünye athingdang mongyale. Yudsirütinü mii Christmas ko yoba tsü tsiturere, ako arühnü nyichehlere. Tange sünüsü hiba Christmas hi tsü, Jisu Khrista apu tsü tsü, ihsa yang, münyirü yang rosohchoeba tsü, ihsanü münyicheh. Abüdongba Jisu Khrista ihsa yang rochoeko, ako ih alongdi müliba khüdu tsü alongdi jünung rochoekoba, sünüsü münyichehko Christmas mongrü. Ihsa adrongnü Christmas tree, hila ihsanü Christmas, yongpi Christmas tree hi, aya, Christmas tree, künyangrü, tsarü yang ko, thingturüba mahla, hi neng tsü, Abüdongba Tsingrangba-nü, hiba singdong hila, nyümong khüdu, itsuke Jisu Khrista, nü münyi nengdang, Calvary khala chah khüdu sohnung, Christmas tree. Hiba singdong, Calvary khala, singnü külüpchoba, Christmas tree, meaning khüdu likonü külüpchorü, Christmas tree e du mongrü mahla, hiba singdong chah, Abüdongba rü khala, ih nengdang süchoeba, sünüsü, lasih king yonglang lüm, sünüsü nü shikisho, Christmas tree hi ngude, aya. Abüdongba Jisu Khrista Bethlehem la suroba lümcheh Christmas tree bichiba hi. Hiba singdong chah, ih nengdang khala chah hümkeh sünungba, abi rocho mah ko, sünüsü lümcheh mürorüba. Ihsanü, hiri tsi atsingse, candlelight, mahkhang tsi atsingse bichiba hi, müchong khüdi, light müro, mahkhang light rode du tsi atsingse, khütang süsü bile, hira tsi atsingse, tsarü le ko tirüba mahla. Sünüsü hiba tsi atsingse tsü, Abüdongba Tsingrangba, ih alongdi müliba ku khangdi ko amürarü la pümchoba, hiba tsi atsingse ku, ih tsingse sohnungba, alimih yang rochoeba sünüsü tsi atsingse hi ngude, Khrista-nü, ih lasih king tsingse sohnung shulüm rochoeba sünüsü münyicheh. Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa nengdang, nguchi hitoi nguchiba münyicheh. Christmas gift. Hitoi hapta ayung la changda rorüba. Adüzi dükala, staff ti kukhi yang, künyangnü kukhi adrongnü Christmas chiya, akünyang chiya ko hiro jürüba. Hütsü ngude, Abüdongrü khyang anengse jüba tsü khüdu. Ko Abüdongba Jisu Khrista tsurü, Abüdongba Tsingrangba tsurü Jisu Khrista chiye jüba, arüh kukhinü, ihrü kukhi khyang, arüh kukhinü, ihrü dikehrüti khyang, chiye jüba hi. Khrista chiye ko, Abüdongba Khrista chiye changdarüba ko pü, nyümkeh anengse chonü royale ko. Nühnü ih khyang chiye jüba tsü, Abüdongba Tsingrangba-nü atsudhre Jisu Khrista amükangnü chiye jücho, hütsü lümchehnü jürüba du mahrang. Ihnü nü khyang chiye jüba tsü, hütsü lümcheh, Tsingrangba-nü abi amüi tsurü khüdu jüba. Alimih la lide ihnü nü khyang chiye aikya hi mücho thingnung mah-o pü künyang chiye changdarüba du mahrang. Müchong khüdi chiye nguko, shu nguko, hümdhse nguko, cake nguko, mahkhang lang tsi nguko, mahkhang hi nguko, ko künyang tsunungba nengdang du mahre. Ta Abüdongba Tsingrangba-nü hiba chiye hi, hita du jüchoba mah ko. Atsudhre Jisu Khrista chiye, kang 2000 milang, ihsa khyang chiye jüko. Hütsüba chiye jünü, hütsüba chiye tsünü, chünye, kang 2000 milang tsiba, Israelrüti, Bethlehem la tikehchoba, tange, chünye ko chünyang dashila, chiye tsü ikuro chirüba. Abüdongba-nü ihsa khyang langpi yoba jüba tsü khütoi akünyangnung ko amüwanung. Chiye khütoi nü khyüchoro. Hiba Christmas bekhyah, Hiba jiyü tsü, müchong khüdi ihnü nü müichonü, nünü ih müichonü, mülitare ko talümnü. Ta Tsingrangba-nü apu amüi tsurü khüdu Jisu Khrista jiyü jücho, hütsüba jiyü, ihnü sü lango la nguchinung epü, jütarübai ko. Hiba jiyü jütaba hi, Abüdongba Tsingrangba-nü atsudhre Jisu Khrista ihsa khyang. Hiba münyilanü alechehba ngunung shulüm, Abüdongba-nü ihsa khyang jüchoe, hiba jiyü khyüchoba chonu, hiba jiyü khyüchoba Christmas, ako hiba Christmas ta, Abüdongba Jisu Khrista süde God save. Tsingrangba-nü khümchore. Tsingrangba-nü ihsa khümchonung atsudhre Jisu Khrista müthehjücho, Abüdongba rü chomang tsü hi lile. Tunüo ihsa abi tsurü, abi tsurü khüdu, alongdi müliko, amürarü la, ihnü, nüte thali yonung, nü tsurü, nührü kuh kala, kihla züdu ko adela tram la züduba changse, aya, khüta mütsa, ih khümchong ko yade nünü, he, abi saita, süsong ya, nünü yonung müyonung, nü tsurü long amüla jüro, sing amüla jüro, jadi papa, aya, uwa iya ih khümchongre, ih khümchongre ko ta yade, ta tu yada jase süsong, nünü yochehnung müyochehnung. Abüdongba Tsingrangba-nü, hütsü kyo ihsa alongdi müli jase sünungba, changse sünungba, amürarü la yachoba, Abüdongba Tsingrangba-nü hütsü müichonü, abi amüi tsurü, hiba limih yang müthehjücho. Abinü tsünü ngula müsüsong yerere. Abinü tsünü ngunü la, nü amünyirü khüdu, nü tsü müchasong yerere. Abinü tsünü ngu, amünyi kheh la ya, alongdi mühle. Ih amünyinü hitsi yale ko Abüdongba-nü mükohting. Abüdongba-nü hütsü mükohtingcho khunü. Abüdongba Tsingrangba-nü, atsudhre anyüh asang müyasü licho mah ko. Khüdu lichoba, müthehjüchoe ko. Ako hütsünü chünye, ihsa yola nguchi nguchirübai ko. Nü amünyi yurü tsü lichoba Abüdongba-nü mükhenyerere. Nü tsurü khüdu aparünü nowüba. Nü tsurü kang anyüh asang ade. Nü tsurü kang khüdu anyüh parünü nowüba. Hütsü nguchichang, hütsü nguchichangba imo ko. Münguchijüde khapnü la liko. Mobile la, WhatsApp la. Khürünü, tsuzarü hitoi nü pülung tu khyanglang nü nang, khapnü la chomi, khürünü la toto hitari la takhang thu. Hitari la tungu so mükohtingre, parü tsurü re, foreign la dikehchoba re ta mükohting, hitari la tathing. Kadi beng, tile tsü beng, iri tsü beng ko yorü mürang. Kang nü tsurü tsü tsü, parünü hütsüta khapnü ya khanglang, nünü kohtingnung mah-o. Abüdongba tsurü nü tsü Tsingrangba tsurü, nü hita du nü müling nü jangjang nü rochoba mah. Nü Abüdongba tsurü kang beko, hütsüeko nü tsü nyecho tsünungba, nü nguchi nyecho nguchinungba nü rochoba mah. Khrista-nü nü müire ko. Abüdongba-nü nü ayurü tsü liba tsü mükhenyere ko. Hütsüeko hiba Christmas bekhyah, Abüdongba Jisu Khrista khyang khakujüchang. Ako abi tsurü, abinü tu khüroi la tsü nyerü nang hütsüla nü tsü sohnung tsü, Khrista nengdang akang khakujüchang. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü müichonü, phamüling hitoi rang, Kalvari khalala khüdunung mii mütrahba abinü akhashing yongcho, ako hütsü ije nengdang yongcho. Abüdongba Tsingrangba tsurü khüdu licho ije nengdang müthehjücho, ako hütsüba müzeh mongnung tsü, lümcheh mongnung tsü, ihsa lithro la aroba khingkurü ashibülung Thursday romangtinü ihsa dikehnunge. Khrista müirüti, khütoinü Abüdongba Tsingrangba-nü, atsudhre ih khyang jiyü jüchoe ko thongchehro ashibülung miss ta thsanü. Program miss ta thsanü, nyitsarü chah ta thingnü, yuchorü chah ta thingnü, nohlüm kherü chah ta thingnü, program chah ta thingnü, ije müli mükhacho chah ta thingnü, ije kukhila atsanyang chürocho chah ta thingnü, tange Khrista-nü ih nengdang akang khakujücho, Tsingrangba rü jiyü khüdu roba, ih khütaba, hiba, yüreba asangu. Christmas la ih müta yosohcho. Hiba lithro la li khüta ko ih mongnung baoba. Künyang longphinü roko. Hiba Christmas. Abüdongba Jisu Khrista suroba müzeh mong la ihsa lümtrümba. Künyang longphinü. Ije kula tu mülinung kohle. Kuthsi mülinung kohle. Alongdi mülinung kohle. Ta hütsü apüm bejüba. Hiba amübükuh lanü Abüdongba khehchong. Tunüo Abüdongba Tsingrangba-nü nü hila yingyale. Hila yingyale ako nü rolang itsurü, ih mübünung tsele ko künyang yingyanung ko. Aroba Thursday romang, nü hila yingyale ko. Ako nü ronung nü mürü yingyale ko. Text message müchata. Mobile call mütsata, tange nü presence. Nü azeba tsatale rong Abüdongba mübang. Ihsanü chakang yingyaba. Hitoi khiyu mütsako yingyaba. June, July, August tashi alongdi müli. Amübü mii mürochehba yingyachoba. Tsingrangba-nü lang aikya khangdu jüba. Christmas müta yosoko. Sekang du dikehnungnang mümüdhe. Ije nengdang hiba Christmas hi kamütio. Adikeh achangka thsanung sünü ayonung müko, miss tasa Abüdongba chah thingkeh, ashibülung münga tu lile, hiba ashibülung münga la müchangnü ro, amüwanung amüla nguba, Khrista ihsa nengdang chiye jücho tsü, ichanü akang mübü chiye khüdu jang, kukhila la dangkhidangnang, amünyi khyang münguchisohnungba, Abüdongba Jisu Khrista khyang chongsa chopeng, Abüdongba-nü nü ayurü thsa liba tsü mükhenyere. Abüdongba-nü nü thachi rümchi ziba tsü mükhenyere, Abüdongba jingte yuje la ako ngutsenung müküpko, hiba yu khüdunü ihsa te chehchore, ihsa müchangnü mükhurangnung. Abüdongba Tsingrangba Tsurü Jisu Khrista azikyah kang Bethlehem la chongchache roba, nü shirünung roba, nünü abi müshirü kang ako shatiranung. Kang hitoi Christmas mung roba, Jisu Khrista müzeba, chakang kang aroba. Thursday romang dinü mungkhang ihsa nengdang akosha thsanung hütsüko. Jisu yola hiba Christmas mungnung. Tsi atsingse, Abüdongba Jisu Khrista tsü limih atsingse. Hiri Christmas tree, Abüdongba Jisu Khrista ih nengdang Calvary khala chah süchoe ko ihsanü lümchehnung. Christmas chi yadi nünü khütoi nguro, Abüdongba Tsingrangba-nü atsudhre Jisu Khrista ihrü kukhi yang chiye jüchoe ko nünü longmi lümcheng, ako hiba Christmas, ako ngu künyangnü mungnung kukhila, tsürü phamüling, ako müke mükhudaba ronung licho apüm khyamüi bejüba, Khrista dunü pathsa langnang trong rükung ko anengse cho ihsa müchang dangkhidangnang hiba shibülung nguchi khangdire. O amichahba ihrü khümje chabong akohrü kang Tsingrang. Nü khyang tu anengse ko atichi amüla jüre. Nü achomang nü yanglilüm tirü ko nünü ihrü khütang.